Tuni i siang lungdamna Lai Siangtho Marku kha lian 12 a tang 35 pan 37 ahi hi. Tuni Lai Siangthote in ah bang gen hiam cih leh Topa Jesu in ah Pasian ahihna, kumpi ahihna, eite Topa ahihna hong theisak hi. Amah in ah eite kumpi, eite Topa ahih manin ah eite takah bangin ah hong nusia lo ding a, eite i haksatna, i gentheihna, i lungmannate pan amah in ah hong don lo, hong huh lo, hong panpih lo in om lo ding hi, cih tuni in ah eite lungmuanna i ngah nadingin tuni Lai Siangtho in ah eite tha hong pia hi. Tuhun tu laitakin ah eite hong uk ding kumpite bang dan in hong uk leh eite in ah deih i hi hiam? Eite launa, linglawnna, dipkuat patauhnate a piangsak hong uk kumpite eite in ah kuamah in ah i deih kei hi. Eite kilemna, ki-itna, kipanpihna, hehpihna tawh eite hong uk kumpi eite in ah i deih hi. Tua mah bangin ah Israel mite in ah zong amaute in ah amaute a uk ahi Rom kumpite khut sungah om ahih manin amaute in ah saltang in ah, sal in ah amaute in ah gimthuak in ah a om uh hi. Tua ahih manin ah amaute a uk kumpi, amaute tua Rom galkapte khut sung panin ah a hon dingin ah Messiah a na lamet laitak uh ahi hi. Ahi zongin tuni in ah Lai Siangtho sungah Topa Jesu pen David suan, David tapa hi ci-in ah amaute in ah a um um uh hi. Tua mah bangin ah David tungah Pasian in ah kamciam a om mah bangin ah David suan le khak tung panin ah Messiah hong piang ding a, tua Messiah in ah a galte zo gawp ding hi. Israelte kumpi hong suak ding a, amaute i kumpi gam pen tul ngei nawn lo ding hi cih amaute i lametna ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu pen a tua dingin ah amaute in ah na lamet uh hi. Ahi zongin tuni in ah Topa in ah bang gen hiam? David mahmah in Topa ci ahih leh bangci-in ama tapa hi thei ding ahi hiam? Ci-in ah tuni in ah Topa Jesu in ah na dong hi. Aman a gennopna in ah bang ahi hiam? David suan le khak ahih zenzen hangin David sangin ah ka lianzaw hi, David nangawn in Topa hi ci-in ah na gen hi, ci-in ah tuni Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah teltakin a gen hi. Tua manin ah amah in ah mihing hihna bek tham loin mihing hihna tawh David i suan le khak hi a, ahi zongin ah tuni in ah Topa in ah David sangin ah amah ka lianzaw hi, ka lianzaw hi ci-in ah hong theisak nuam ahi hi. Amah in ah Pasian taklamah a tu pa ahi hi. Tua ahih manin ah amah in ah Pasian tawh za kikim in ah Pasian i thuneih bangin ah amah in ah thuneipa ahi hi. Leitung bek ah hi lo, vantungah zong thuneipa ahi hi cih tuni in ah Topa Jesu in ah teltakin ah hong gen ahi hi. Tua ahih manin ah amah in ah amaute i lamet bangin ah Rom galkapte a simgawp ding, hiamtawi ding, thautawi ding hi lo zaw in ah mite mawhna sila panin ah a honkhia ding, mite i lungtang, mite i lungsim a uk ding Topa ahi hi. Satan i hencipna kol panin ah eite suahtakna hong pia ding Messiah ahi hi. Eite huaihamna, deihgawhna lungsimte pan in ah eite hotkhiatna hong pia ding Topa ahi hi, ci-in ah tuni in ah Topa Jesu in ah teltakin a gen ahi hi. Tua manin ah tuni in ah eite kua ki-uksak i hi hiam? I nuntakna sungah Topa Jesu i ki-uksak hiam? Topa Jesu lo a dang leitung nate i ki-uksak hiam? Neih le lamte, sum le paite, min le vangte, khamtheih guihtheihte, tuate eite in ah i ki-uksak kha hiam? I kingaihsut ding ahi hi. Tuni in ah Topa in ah amah i uksak ding, i nuntakna sungah amah eite Topa, eite kumpipa i suahsak ding, i inn sungah, i lungtang sungah, i ngaihsutna sungah, i sepna khempeuhte sungah amah pen i ki-uksak ding Topa in ah eite hong deih hi cih tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Farisai mite in ah Pasian a muh loh uh manin, Topa Jesu i sungah Pasian hihna a muh loh uh manin Pasian tawh a kigamlat mah bangin eite in ah tua bang hi lo in ah Pasian sung, mihingte sungah zong Pasian a mu, Pasian tate ahih lam a mu i hihna tawh mite tungah itna hehpihnate lakin ah Pasian a thei, Pasian a ki-uksak, Pasian sungah lungnopna a mute i hih theih nadingin ah Pasian in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen.